Du, sag einmal, Erika, hast du das auch schon einmal gehabt, dass dein Geschirrspüler so komische Geräusche macht? Na, na, das ist so ein permanentes Grummeln und Brummeln die ganze Zeit. Ja, genau. Ah, ja, und was hast du dann gemacht? Okay. Ja, das hab ich schon. Aus dem Kühlschrank und dann nachfüllen. Ja, wenn das geholfen hat. Ja, wart einmal. Na, probier's gleich mal aus. Bleib einmal dran, bittschön. Langsam nachfüllen, hat's gesagt. Du hast schon recht gehabt. Der hat grad ein wenig Kühlflüssigkeit gebraucht. Genau. Dankeschön für den Tipp, gell? Pfiat di. Bayern Comedy wird unterstützt durch die Private Landbrauerei Schönrath.